Я работаю стоматологом, и ко мне на прием записалась девушка. Я лечила у него зубы, и как-то потом связались по телефону и начали общаться. В процессе лечения она меня заинтересовала, и я решил ей позвонить, познакомиться поближе. Как-то вот у нас все это получилось, так мы э, постепенно начали друг друга узнавать и влюблялись друг в друга, и как-то оно нарастало, и вот вследствие решили жениться. В процессе нашего общения у нас все сложилось хорошо, благополучно. Очень нежный, внимательный, э, добрый. Вот о чем его попросишь, он всегда все делает. Этим он, наверное, меня и взял. Мне это в нем очень нравится, и я хочу, чтобы всегда так было. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve sevgili Peyğamber Efendimizniñ yapqan bu güzel evlenmek areketinen, sünnetinen siz, sayğılı İbraim oğlu Alim efendi, Server qızı Mavile qardaşımıznı, kelinimizni özüñizge menim apayım dep onı qabul etip, razı oldıñızmı? Razı oldım. Yaşlarğa uzaq ömürler, uzaq ömürler, çoq ömürler sizge. Alla iylikleriñizni Alla hayırlı etsin. Tatañdayın evlenip, torunlı, balalı, çağalı olun. Men sevgili torunçığım Mavile ve Alim tantanalı aqşamlarınen can-yürekten hayırlayım. Alla ekiñizni bir-biriñizge yaratqanı kerçek olsun, Alla yaramay közlerden saqlasın siziñ.